Guillaume Noël, bonjour. Bonjour. Merci d'être invité cette semaine de l'interview du vendredi. Nou fer li an kreol, pli fasil pou tou dimoun konpran. Direct. Donk, il y a quelques minutes, ou ti lor terin, ou pe vizit inpe, pase dan enn semenn, zafer la large. Ah oui, dan enn semenn. Le Tuning Fury. Ouais. Alor la, tou pare a enn semenn, la, bizin, mo dir, lafarinn, bizin tou pare dan lakwizinn. Exactement, gato la inn pare, tou inn fini pare, nou travay d'arrache-pied, nou pe met an ev, kouma dir, sa levennman la ki vreman grandioz, me vreman grandioz, me ranpli d'animasion. La, on va dire, à une semaine de l'événement, nou fek fini fer inpe le site visit, nou fek fini regard inpe bann diferan lie kot pou ena animasion, kot pou ena bann diferan konpetision. Laplipar tuners, zot fini eksite dan, zis a lide mem ki nou pe fer sa isi lor Riche Terre. Se enn lie anblematik kanmem, hein. Donk, ler mo get terin, mo ena linpresion li inpe pli pti ki lane dernie. Eski mo ena enn rezon pou panse ki enn tigit pli mins, on va dire, non? Terin la pli mins? Terin sa, sirfas la inpe pli mins. Non, okontrer, se ki li paret pli mins, me ditou pa. Me li pli long. Me li long, me li bien long. La, nou resanz inpe tou nou striktir, kot nou ti met podium ladernie fwa, kot nou plas bann chapiteau, bann markiz, e nou aport li dan enn fason inpe pli korek pou ke set fwa-si, nou kapav akeyir, me non pa 200, ziska mem vwar 220 veikil kapav rantre alez. Sa, seki ve dir la, tourne, vire, wi, pou trouv loto, pou trouv tou sa bann prodwi la. Exactement. Imazinn ou bann meyer customizasion ki ena Lil Moris, lor nivo bann body kit, lor lapintir, diferan stil de pintir ki mo pa ti kone momem. Nou ena aktielman enn bann lapintir, mem o nivo de airbrush, customizasion, bann razout bann ti payet, nanoteknolozi ki permet enn degradasion lor 6 mwa. Me kouma get loto pa tune, pena enn sticker, pena enn roupi stickers la. Inpe bizar, inpe bizar. Kouma li bizar? Bah, écoutez, kouma nou dir si bien, le cordonnier est toujours mal chaussé. C'est un peu ça. Me omwin li chose. Me omwin li chose. Le mien, omwin mo ena loto la. Pou le moman, li pankor ena so bann sticker, me mo garanti ou kelke soz ki le jour de l'événement, ena telman sirpriz. De nos jours, ena boukou dimoun ki anvi konn inpe lor ki degre li kapav customiz so loto. Ki kapav rant an fonksion kan li customiz enn loto? Eski o nivo di Road Traffic Safety Unit, eski ena kelke soz, ena lalwa, ena bann zafer ki nou gagn drwa, nou pa gagn drwa? Be, tou sa bann informasion, zot kapav gagn li. Nou, nou pe rod fer sa, set fwa-si, se vreman pou fer dimoun konpran ki ou kapav customiz enn veikil. Ninport ki manier ou kapav customiz li. Me ena diferan manier ou kapav fer li. Ena enn fason ki ou fer li, ki ou pa pou gagn drwa roul veikil lor sime. Me ena enn fason ou kapav fer li, kot ou kapav aport ou prop, on va dire, kouma nou dir sa? Ou prop tous personel, ou kapav mete. Donk, la nou rant dan enn size vreman inportan. Mo ti poz lakestion dan lakonferans de pres, mo krwar ou pe reponn mwa dan enn lot fason. Nou pe koz customizasion. Ena loto inn brile, ena bann dimoun ki'nn desede, inn akiz boukou bann mekanisien, bann tuning, pe dir ki bann batri la fer pou loto la, pa kapav azout enn materyel parski tout a été calculé au microvolt près. E si sa zanr de konsey, mo kone kapav ou loto, bann loto, kouma dir, ki dat depi ase lontan, pena bann gadget la. Me epi tou loto ki pe vini aster, se vreman lenerzi au microvolt près sa. Alor, se vre, se vre. Ena boukou veikil ki vini avek enn batri ki kanmem ase frazil. Epi ena batri, kom dan lepok, dan letan. Lontan, ou ena enn batri ki ou kapav mete, e ou kapav, ou met seki ou anvi, li pou tini, li rezistan. Lontan, dimoun ti pa kanpe avek enn batri loto. Aster, ou pa kapav kanpe, ou zis kapav reste. Me seki mo pe dir par la, se ke, il est vrai, wi, nou pa pou demanti lor la, ena boukou problem o nivo bann batri, e lakustomizasion, li vinn pa zis o nivo de razout de ti gadget ki pou rekiper boukou de voltaz. Azordi, nou ena bann gadget solar. Nou ena bann gadget osi ki pran, par exanp, li pran enn voltaz depi enn lighter sigaret, normalman ki nou ena dan veikil. Me nou pe aport osi enn explikasion lor la. Setadir, azordi, nou ena boukou veikil ibrid ki sur le marché. Kot nou kone ki depas enn serten nivo, li pa pou kapav. Ou pa pou kapav razout plis, on va dir, laparey, parski sa konsomasion li pou tire la, li kapav andomaz veikil. Me sa bann size la ki sa bann tuner la inn vini set fwa-si. Zot ena lasolision a sa, zot ena bann repons. Se, kan nou dir bann tuner, nou pa koz zis enn bann personn ki pe zis customiz loto. Nou pe koz bann dimoun ki ena boukou lexperyans, ki travay d'arrache-pied, étude sur étude pou kapav konprann veikil. Azordi, ena bann tuner, e mo donn ou lagaranti, ena ki pe rekonet zot, ena bann tuner ki travay dan bann lazans, dan bann gro lazans, e bann lazans la pe bizin sa bann tuner la pou ki kapav aport kiksoz de nouvo dan zot veikil. Tou loto vini parey, tou otorikon vini toultan mem problem. Wi, mo ena enn laparey ladan, li sinwa. Mo dakor avek ou, pa pe konpran sa. Me kisannla sanz sa laparey la? Kisannla donn ou laparey adapte pou li kapav gagn ou loto recon, ou pe kapav roule trankil? Be, exakteman, se sa bann dimoun la. Se bann exper o nivo soz la, ki zot pou osi aport sa repons la. Kouma sa lamod de tuning, e la pou dir mwa, Fast and Furious, ena bann seri, ena bann emision tuning ki ena lor bann senn sateliter. Exakteman. Kan ou gete, se di gro materyel e se bann star. Mo rapel enn, se ti Shaquille O'Neal, enn gran basketer de Lakers, vini, sanz so, mo pa kone kouma apel sa veikil la, se pa enn 4x4, enn Cherokee, ki met televizion devan, mo ti linpresion, mo dir, avek bann gro haut-parleur. Be, le tuning, li vinn dan enn fason vreman tre sinp. Nou tou kot nou, si mo kapav exprim mwa koumsa, nou tou kot nou, nou fer tuning. Mem se vou, ou fer tuning kot ou. Kan ou rant dan ou lakaz, ou fini met tou meb ou plas la, ariv enn moman ou pe bizin, kouma dir, aport enn ti zafer diferan. Mo sanz mo lapintir. Mo sofa korek, me mo ti a voudre enn sofa ki mo kapav met mo lipie drwat. Mo pran li. Mo ti a voudre ki mo televizion, olie ki li tipti koumsa, li vinn koumsa. Mem grander avek mo misie lakaz oubien madam, pa li plis ki sa. Nou kapav met li, me si se bann zafer ki aport la, sa ti kote kot nou anvi personalize. Sa tous personel, nou pe dir. Voilà. Ena enn tous personel, ena enn moman de santiman pou noumem. Nou anvi ki koumkwa, nou santi nou alez dan seki nou ete. Tou portab ki dimoun gagne, li gagn li parey, tou dimoun li bien explike, ou gagn portab, ou touse ot. Me sakenn ena so lakok diferan. Ena ou met enn foto ou lafam, ou lisien, ou kopinn. Ou ena anvi met sa ti tous personel la. Me mo panse ke le tuning, malgre ki nou aport sa ti tous personel la, nou bizin kanmem ena enn sertenn edikasion deryer lor la. E sa laspe la ki nou pe met boukou an avan lor nou tuning show. Tou sa bann gran exper, mo apel zot bann exper, bann head tuner la, se bann personn ki kapav koze, donn bann informasion, explik bann dimoun, vwala, ou pe tour mo loto, wi, mo'nn sanz so karenaz devan, inn sanz so bann soz, inn met enn lot lapintir lor la, inn met sannla. Tou sa bann customizasion la, bann la pou donn enn explikasion kifer inn sanz li e kifer kan ou sanz li koumsa, li aport kiksoz de nouvo. De premie letap, Guillaume, dan, kan ou sanz ou tuning. Premie zafer, ou sanz, ou trouv, kouma dir, trwa kar dimoun sanz larou. Premie zafer, kouma dir, remarke, kouma dir, lelan tuning la pe vini, se sanz kaoutchou. Exactement. La pe met zant alu, zant an V. Alor, e se sa osi pou explike, parski pa tou masinn kapav met enn zant alu, malgre ki li fer zoli lor loto la, li rantre, me lakarosri kapav pa tenir sa, oubien larou la tro feb pou sa masinn la. Tout à fait, tout à fait. Boukou veikil, kouma bann exper o nivo de pne kone, ena enn sertenn kantite de pwa ki nou kapav met dan bann pne. Dapre nou bann zant osi, kantite li rant dan veikil la, so sispansion ki li bizin pou li kapav amortir sa bann sok la. Nou tou kone ki bann loto ki fer rali aletranze, se parski ena bann gro kaoutchou, bann gro pne pou kapav gagn meyer stabilite sur la rout pou fer bann viraz. Me ena bann vwatir ki zot pa'nn fer pou sa. Donk, ena ki rod aport sa ameliorasion la. Me parfwa, lameliorasion, li kapav osi koz enn problem. Ena dimoun ki pou li ena enn loto ki so larou li 15 pous, epi anvi met enn 17 pous, sa pe devor so karosri, sa pe kas sa sistem loto la. Donk, tou sa la, zot bizin kone ki pe fer zot. Me se enn tuner ki dir, eskiz mwa, misie, non, la, mo pa kapav, me li sorti avek, dizon, Guillaume Tuning, li al kot Iqbal Tuning, oubien mo pa kone, me alafin, dimoun pou pran so kas, pou dir, e be, gete, bann la pa anvi fer, ale, mo mete, me selman si ou fer aksidan, mo pa konn, ou pa bizin mem pa efler mo nom. Mo pran lexanp lor enn marsan ki ti pe vann enn semiz. Li pe vann so semiz. Li kone so semiz pe degrade, semiz pe desire. Me enn dimoun ki mal edike, ki pa'nn resi gagn informasion ki bizin, enn zour ou lot li pou aste sa semiz desire la e li pou plengne pli tar, mo'nn pey sa tel pri, get li'nn desire lor mwa. Donk, se pou sa ki nou, d'une certaine manière, nou bizin edik lapersonn, fer li konpran ki li kapav fer, ki li pa kapav fer. Kan nou fini explik li sa, demin, ce sera à lui de prendre la décision. À vous de voir si ou pou aste sa semiz desire la, oubien ou pou dir, bon, sa mo kapav fer. Donk, premie letap, se larou, deziem, se far. La, nou rant dan lot problem, enn ta dimoun, bann vie dimoun pe dir koumsa, kan zot roule aswar, zot pa trouve, zot ena deza enn vi ki pe degrade par laz. La, zot ena bann spot blan ki pe eklere de pli lwin e zot pa trouv, sime ki ena devan zot, savedir ki lapersonn ki ena so loto bien tune, bien eklere, pe trouv sime la, me dan so bienet, li pe zenn enn lot kondikter. Exactement. Anfet, sa nou pran dan enn kategori kot ena boukou bann tuner e mem bann individiel, li pa tuner. Se enn dimoun o kotidien. Defwa osi, bann personn osi ki soufr malerezman di diabet, ena enn rediksion o nivo de lavi, e ke malerezman, zot pe bizin ogmant sa intansite la. Seki bien, seki si zot kapav ena lanosion pou lefar an kestion, li kapav bese. Normalman, tou dimoun kone ke si far la leve, otomatikman, seki vinn anfas, li pou resevwar an plin figir. Me par kont, si zot far kapav ekler zot sime, zot larout, enn distans ant 5 a 10 met, me ver le ba. Me kouma ti pe aprann mekanik, ena enn espes kourb sa pou lalimier. Si sa bann, ou bann tuner la, ena bann laparey pou regle far kote trotwar, ki al inpe pli lwin, ki far kote laliny blan, kote larout, eski li fer enn espes, inpe dos de cuillère. Exactement. Nou ena, an tan normal, tou nou bann reprezantan ki la, se bann personn ki kapav instal, alafwa o nivo far, zant, ot, zot kapav instal tou. Me zot pa zis instale pou instale. Nou pa met enn angel eyes, kouma nou tou kontan get sa kote limine la, zis pou fer zoli. Nou pe met enn angel eyes pou ki, d'une certaine manière, nou kapav osi aport enn serten ekleraz. Kouma zot remarke, enn angel eye, kan zot get de devan, zot trouv sa ron la. Me sa ron la, si zot remarke, li pe ekler devan, me prop, limit à la lueur du jour. Me lasoz, se ki sak kiksoz ki ou aste, pou bizin get ou veikil. Ou kapav ena enn veikil ki, enn exanp tre sinp, enn van, so far, li kare, li drwat devan. Si ou met enn bann lalimier fog light ki rant ladan, li anbwate, kare drwat devan, otomatikman, mem ki li lor dim, mem ki li lor full, lapersonn, laliny drwat, fog la, li drwat. Bizin touzour pran an konsiderasion ki li bizin enn inklinezon ki permet ekler larout, non le res. Eski mo kapav poz lakestion, Guillaume? Dites-moi. Eski kan mo sanz lanpoul, mwa mo ena enn motosiklet, ou ena enn loto? Ou bizin kot enn tuner, ou bizin ou rant dan magazin ki ou abitie ale dan Port Louis, dan bann spare parts la, Port Louis, ou dir, bon, mo bizin de lanpoul, swa 10, 10, 30, 35, 50, ou nek vini, nek vini, pou dir, ou kone, pena ansien model, ena white, ena sipa yellow, sipa ki zafer. Ou nek mete, ou enn brikoler, ou anvi al kot tuner, nek mete apre zafer. Ou trouv dan enn sitiasion kot tou debalanse dan loto. Sa li vre. Malerezman, se enn kiksoz ki pe arive de plus en plus, se ke kan nou trouve ki nou vwazin inn instal enn laparey, inn instal enn lanpoul, kiksoz vreman interesan, nou santi nou inpe brikoler. Si tou dimoun ti dan sa konsep la, nou ti pou bizin plonbie, nou ti pou bizin elektrisien, nou ti pou bizin lot, nou tou ti pou rod repar nou bann zafer. Me nou bizin kanmem ena enn nosion e ena enn lexperyans lor la. Mwa, mo konsey bann dimoun azordi, zot pe anvi sanz enn lalimier, zot pe anvi sanz lanpoul. Olie zot zis dir dimoun la, mo bizin enn lanpoul de tel intansite, tel watt, mo pa trouv bien, ot, ramenn le veikil. Al kot bann exper ki lor la, demann zot, aksepte demande, eski mo kapav met sa? Eski ou ena enn zafer ki mo kapav pe mwa resi trouve, me sa lalimier la li tro for, mo anvi enn lalimier pli so, oubien mo kone boukou pa kontan lalimier zone. Soyons clairs dessus, boukou pa kontan lalimier zone, zot kontan aste lalimier blan la. Eski mo kapav gagn lalimier blan ki li kapav donn mwa enn sertenn dim kot, kan mo pe roule lor sime, mo pa zenn lezot anfas? Mo trouve e mo pa, voilà, e mo pa zenn. Alor, trwaziem modifikasion, se boum, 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 boum. Sa, mo dir dan Moris, sa dat pa de mintnan. Lontan, ti ena bann ti radio AM, nou vinn lor FM, mintnan nou ariv lor preske tablet, li preske tablet, me non, kapav get fim, me lalwa anpes get fim. Exactement. Parski, oh, mem si ou ena enn tablet dan loto, pa met fim, parski ou pena drwa gete antan ki sofer. Donk, se son. Parfwa, mo ena enn loto, pi ou dakor avek mwa, si ou mars lor sime, ou fini kone kisannla ki pe vini par rapor a, bon, mem pa bas, mo dir so tol pe rod arase dan kof la. Azordi, boukou bann zenn kontan, ke se swa zenn ou peu importe so laz, zot kontan, kouma dir, ena enn gro son. Apresie sa bann son la. Me dapre lalwa osi, nou ena enn serten nonb de desibel ki nou bizin kapav respekte, e nou bizin osi respekte nou vwazin, nou lantouraz. Il est vrai ki azordi, boukou dimoun pa pe respekte sa, parski deza de un, si lalwa i mete ki nivo desibel, lalwa pankor explike mem se kwa enn desibel la, se kwa enn inite de son, hein. Exactement. 100 desibel, ou kapav tini odela ou bann tinpan, ou kouma enn bwat de nwi, li pe tourn lor 110 azordi. Ena loto ki pe vini lekivalan de 140, 150. Me sa bann dimoun la osi, zot ena enn par de responsabilite. Azordi, se pa tou tuner ki tuner. Ena dimoun ki zis anvi customize so veikil, li pran li pou enn tuner. d'où vient la bonne nouvelle ki mo pe insit tou bann head tuner, bann responsab klub, pou pran kontak avek mwa au plus vite, que ce soit le jour ou après le tuning show, c'est que il est grand temps, messieurs et mesdames, parski bann madam osi fer tuning, grand temps, messieurs, mesdames, ki nou fer enn fédération de tuners, ki nou regroup tou bann dimoun ki kontan le tuning, ki zot lisansie, ki zot kapav partaz lakonesans. Azordi, nou ena boukou spor, me sa ve pa dir non pli kan ou fer labox, ou al lor sime, ou bat enn dimoun. Sa ve pa dir non pli kan ou fer karate, kan ou fer ninport ki ar marsio, ou vinn otomatikman enn dimoun violan. Okontrer. Si dimoun la ena sa enn opsion la, nou, nou la pou promouvoir le tuning, kom boukou daktivite, me nou la pou aport kiksoz de vreman tre korek, tre strik. À l'heure de ce jour, kan nou fek dir depi kelke segonn, nou pankor resi gagn enn vre explikasion sur desibel. C'est quoi décibel? C'est quoi sa bann son la? Bien, parey ki mezir sa. Justement, ce jour-là, zot pou resi trouve dans le Tuning Fury, c'est comme un appareil qui mesure décibel véhicule. Nou pa pe koz desibel boîte de nuit, desibel en dehors, me desibel véhicule. 1 desibel, 1 desibel, parey kouma 1 gram, 1 gram pou res 1 gram, ki li 1 gram lor, ki li 1 gram lafarinn. Li pou res gram, li pou res gram. Me par kont, ce qui différencie un peu, c'est que au niveau de résonance basse, e sa, boukou dimoun pa pran sa an konsiderasion, nou kapav gagn desibel à l'extérieur de l'équivalent de, entre guillemets, 120, extérieur de la voiture. Mais dans le véhicule, il y a quand même 145. Non, ale, dizon. Me li afekte le corps humain. Bon, vinn lor sa, zisteman. Tre interesan, mo ti anvi vinn lor sa pwin. Me kan ou roul loto, sa, kouma tann bann boum boum, ti ti, bon, se bann diz alamod, se bann raga, se bann tou seki ou panse, nou anvi kone ki nou pe ekout dernie Francky, dernie, sepa ki zafer. Me kan ariv 40 an, 50 an, mo trouv bann dimoun ki roul dan loto, ki fer tapaz, pe dir mwa, hein? Hein? Zot koumans atann serdite kan zot koz lor telefonn, ou ena linpresion, mo dir, zot pe braye, pou kapav boug la pe atann zot, kouma dir, pa bizin telefonn pou li koze. Zot koz for parski zot tinpan inn abime, parski zot telman zot dan treble, mo pa kone, bann 22 000 kilohertz e bann gro bas. Exactement, mais vous savez, de nos jours, sa bann dimoun la, kan zot pe met sa bann son la pou le moman, nou tou dimoun nou kone, pli li zenn, pli li kontan ekout for. E pli nou al dan laz, pli bizarman nou bes volim, e bes sa volim la. Nou bes enn tipe. Me la, de nos jours, c'est vrai, c'est vraiment un danger aussi pou bann zenn, ki nou fer osi enn apel desi. Il est vrai ki nou kontan gro son, gro lamizik, me li afekte nou lekor, li afekte louwi, sirtou lorey. Li enn organn vreman tre sansib ki nou pa pran li boukou an konsiderasion. Me pli nou gard enn intansite for dan nou veikil, pli sa son la res rezone, pli nou diminie nou kantite de rezonans o nivo de lorey. Nou koumans ekoute, nou pe tande, me pa ase. Nou toultan bizin rod met plis. Pli nou met plis, san savoir, zot pe vinn sour. Zot pe koumans atenn de surdite, wi, oubien o nivo zot vant, zot lestoma mem. Boukou dimoun kone, bann seki travay dan bobcat kone sa. Enn vibrasion an permanans dan bobcat afekte alafwa ou kolonn vertebral, ou sistem digestif, ou gagn gaz, ou gagn tou sa bann la. Imazinn ou mintnan ke se pa enn vibrasion kote larout ki pe donn ou sa, me enn vibrasion sonor ki pe donn ou. E pran tou le veikil de tou. Li atak ou. Ou pa bizin travay dan enn bobcat pou soufer bann mem problem ki enn dimoun ki travay dan bobcat. Me sa zafer la, li bizin konn kontrole e verifie. Azordi, sa bann zenn ki pe vini pou fer demonstrasion, se nou pe fer konprann zafer. Se enn demonstrasion. Vous aimez le tuning? Travay li pou bann evennman parey, pou bann tuning show, montre o piblik ki ou kapav fer. Parski se enn serten marketing, si nou regard bien. Wi. Azordi, sa boutik de tuning ou sa group, sa klub ki vini, ki propoz sa veikil la, li pe promouvoir so travay. Demin, li pou kapav exprime, dir komkwa, "Be, ekoute, misie, ou anvi gagn sa, ou anvi gagn sa dan loto, ou anvi gagn sila, nou kapav met li, me konpran bien." Me parfwa, ou dakor avek mwa, Guillaume, ki mo repran le model de lanpoul. Sakenn anvi met li. Li al dan enn ti magazin, li anvi met enpe volim dan so loto, so parler desire. Be, donn li de zoli oparler, be, bann la va ni, bizin met enn kanon bas, bizin met enn anpli, bizin met enn sesi, enn sela. Li pa pas par tuning. Bon, si li pa kapav fer limem, li pou al get enn kamarad elektrisien, e la, zafer pa bon, tou sote, ena dife pe pran, ena lafime pe sorti par la, parski mal met difil, sepa ki zafer. Ou pe koz kote son laparey ki vinn osi o nivo voltaz, me ena osi enn lot fenomenn de fwar osi ki pe arive de plus en plus, Donk, mo pe at ki le 27 e 28, nou gagn le maximum de zenn ki vini. Se o nivo osi de po desapman. Ofet, pli, kouma zot pe remarke, nou ena boukou lartik ki'nn sorti, e biensir par rapor osi a vou, konsernan lapolision ki de pli an pli pe pran, vwala, ki pe monte. Azordi, boukou dimoun pa kone ki apel efe de ser, pa kone ki apel le gaz an limem. Zot pe zis met son, pli zot met enn aparey extraordiner, pli zot met bann bafle, tapaz, pli zot batri enorm, pa bliye, pli zot konsomasion si li enorm. Pli boukou lesans, pli boukou karbonn nou kre, pli boukou de, on va dir, elektrisite nou prodwir mem a linteryer. Me pli nou tir sa bann zafer la, zot remarke ki nou poli boukou plis. Ena sert bann konpagni ki pou la sa zour la, ki pou explik zot kouma eliminn sa o maximum, me li vinn osi enn kestion de responsabilite. Nou bizin, par rapor a tou sa bann zafer la, konpran ki nou pa kapav nek zis ninport ki loto nou aste. Si azordi le gouvernman pe promouvwar boukou plis loto nef ki loto rekonn, e mem insit bann dimoun met zot vie loto a lakas, malerezman. Non, pena kas dan Moris, sa se enn lot ekwasion. Exactement. Ke nou pe retourn enn sitiasion ase konplex. Me il est vrai ke azordi, bann zenn pe tourn zot boukou plis ver le kote tuning pou zot kapav restor zot loto, redonn enn deziem vi a sa bann loto ki nou, nou fini deklar zot kom etan inn mor, pa pou kapav fer nanye, bann la remet li azour. Me il est bon osi ki sa bann dimoun la osi gagn swivi deryer. Mwa, mo ti pou insit osi boukou bann responsab, antan mem bann zotorite konserne, se donn boukou plis formasion. Montre sa bann dimoun la, se kwa bann danze ki ena. Il est vrai ki mo trouv boukou danze o nivo de larout. E ou'nn mansione taler komkwa ena bann aksidan ki bann la relie li direkteman avek le tuning, an dizan, "Me sa, sa bann tuner la, sa bann ki fer boum boum." Me kan ou kalkile ki enn dimoun ki pe dir met boum boum la, inn investi lekivalan ant 1 milion dan so veikil. Eski ou panse li pou pran sa loto ki'nn investi 1 milion la, li pou al fer boum boum lor sime pou al kraze? Kontrerman a se garson ki malerezman li pa'nn gagn enn edikasion, enn informasion lor la, ki li, li'nn anvi, kouma nou dir, li'nn anvi sanz so lanpoul, li'nn anvi sanz aparey, li'nn anvi aste isi, li'nn kas laparey lakaz, li'nn pran so bafoul, li met dan loto, li dir, Vwala, parfwa sa arive kouran. Wi. Bann vie oparler trouve dan. Exactement. Zot met sa ladan, e alafin, de dife pe touse, li pe koumans sofe, pran dife dan loto. Tou sa nou trouve. Azordi, ena bann zenn osi ki, akoz mwayin, akoz finansman, zot anvi gagn sa, me zot pa kone kouma pou fer pou gagn sa. Zot pas par, like we say, on their own. Zot kas partou, zot met li. Me apre, loto la pran dife. Kisannla ki responsab? Sa, se lagran kestion. Eski se sa tuner la? La ou zet enn pave dan lamar, dan langaz lingwistik la, la, nou avoy enn ti ros dan zardin la. Enn ti ros, enn gro ros, sa. Mo prefer dir enn gro ros. Non, nou retourn enpe a levennman, nou bien koz enpe. Kouma sa pou pase? Savedir, la, mo rantre, mo fer mo ti lake, mo pey mo tiket. Ou rantre. La, ki mo trouve premie zafer? Mo pou trouv loto, mo pou trouv bann ONG, mo pou trouv bann magazin ki vann pies. Ki devan? Ki pou ena devan mwa? Mo anvi kone ki, kan mo vini, ki mo pou trouve. Parski mo pou teste ou la, si ou dir mwa zordi, pou ena sesi, pou dir mwa, dir, ba, la, dir, non, pena. Parski ena sa, mo pou. Ba, ekoute, si mo fer ou enn ti vwayaz a linteryer di tuning, deza, lor lantre, ou pou gagn enn ki nou bann main partener sur levennman, ki biensir kikenn ki pou la, ki pou montre ou de diferan oparler ki ou pou kapav trouve, ki vreman interesan. La, nou dan son, hein, non? La, kan nou rantre, nou rant dan kote son. Nou rant dan kote son, ki montre ou enpe sa, avek so bann lezot partener ki avek li, ki pou kapav montre enpe bann loto vintage osi. Nou pou ena de ou trwa loto vintage ki pou et mi a lokazion, ki vreman magnifik, mo kapav dir ou davans, vreman magnifik. Ou pou trouv osi laparti pintir. Tou seki e pintir, tou seki e, on va dir, an gro, de la matier, par exanp, kostomizasion de la pintir, karosri, moter. Alor la, moter osi, setadir, zot retir le moter totalman, netwaye, met tou prop, repintir tou. Enn misie dir mwa, lefwa la, ou kapav mem manze dan moter la. Ah. Mo pa le pran le risk, me touzour, nou kapav fer li. Ou pou ena osi bann moto ki pou et mi de lavan, moto e quad. E enn kategori ki mo bien apresie, se biensir laparti fantasy vehicle. Alor, ki ete sa, fantasy vehicle? Alor, fantasy Setadir bann roz bonbon, bann ver pom, bann tou kalite form, enpe, kouma dir, dan Toy Story, oubien bann zafer koumsa. Li enn ti sirpriz, me Cars, mo devwal enn ti trik. Ale, mo devwal enn ti trik. Dir ou ki pou kapav konstate bann modifikasion pli extraordiner ki ena. Imazinn ou enn moto avek enn larou loto. Imazinn ou enn trisik, enn zanr enn quad, ekipe parey ki enn vwatir. So lalimier, so lamizik, so son, tou ena, me se enn quad. Imazinn ou enn ti trik koumsa. Imazinn ou osi bann 4x4 ki sort de lordiner, ki nou pa ti atann ki nou kapav met otan, ki li sorti depi so leta dorizinn ziska kot li arive. Tou sa bann trik la pou met mi de lavan. Nou pou ena osi laparti kot nou pou ena bann meyer body kit. Nou tou kontan body kit. Nou tou kontan sa form enn pe pli mesan, pli gro. E nou pou ena tou sa bann exper la ki pou la. Enn bann exper o nivo de Subaru. Se pa piblisite, me se zis pou dir li, bann kote Subaru, ki rapros o plis de bann kustomizasion extraordiner. Donk, nou ena kanmem de gran non ki vont être la, ki pou emervey boukou dimoun. Apre, bien sir, le main de chez main. Je vous parle bien sûr bann loto le pli rabese. Mo koz ou, bien sir, de bann demonstrasion de backfire an tout sekirite. Mo bien presiz desi, an tout sekirite. Nou pou ena osi o nivo son. La, zot pou kapav gagn enn demonstrasion, konn enn pe koum kwa, koum ti pe koze, kantite desibel kapav ena dan enn loto. Me a savoir une chose, c'est des voitures de démonstration. Se pa bann loto ki pe roule toulezour avek sa kantite laparey la deryer. Okontrer, kan tuning fini, tire sa, met dan kwin, remet kousin pou ki kapav amenn mama, mami, tou dimoun fer letour. Li pa ditou enn transpor o kotidien. Me kanmem, du grand nom seront là. Nou pou ena osi loner e lasans de pouvoir akeyir osi lekip de MRC, ki pou la, ki pou dir enn pe diferans, se kwa ek enn veikil tune, son, lamizik, kouler e tou, ek enn veikil de rali, ki vinn pou fer de kours de vwatir. Enn bel diferans. Enorm. Bizin separ li sa. Ki pou la pou explik sa. E apre, bien sir, Moving Club avek gros animasion. Ki bann la pou gagn bann t-shirt, pou gagn bann kado, pou gagn tan dot, pou gagne. Nou pou ena notre cher ami Big Frankie ki pou la. Boukou d'animasion. Si mo bizin explik tou, kikfwa... Bizin fer bann la vini? Ou bizin explike? Ale, mo donn zot enn ide tre sinp. Dites-vous ki pou ena Big Frankie ki pou la. Nou pou ena lekip Moving avek de Zumba zean. Kot bann dimoun pou gagn bann t-shirt de Moving an kado, zot pou gagn lokazion vizit Moving, ki bien sir notre partenaire majoritaire au niveau de ce Tuning Fury. Zot kapav vizit so bann hammam, so lasal. Dayer, kot nou ete isi la. Hein? Tou bann ekipman high-tech, kosto, ki pou la. Nou pou ena Kicker avek bann demonstrasion de parler ki pou kapav montre enn pe le diferan parler kapav itilize dan diferan tip de veikil, an venan bien lor bann veikil osi elektrik, semi-elektrik, ki nou kapav aport kelke soz de diferan. Me si pou ena bann vwatir, enn dimoun anvi vini, bon, mo anvi, bon, tou sa la, mwa, se du rêve. Ouais. Anvi trouv enn, anvi aste enn loto normal. E si pou ena bann loto dit, non, mo pa dir an vant, li kapav trouv enn loto dit normal. Dit normal? Pou enn pe difisil. Tre difisil. Ou pou trouv plito laparti mazik. Ki mo redir par la? Ou pou trouv enn loto sinp ariv devan ou, enn Honda Fit, je sais pas. Ouver laport, ou retrouv ou dan lot iniver. Me, vu de l'extérieur, se enn sinp veikil sinp. Sa, se lar du tuning. Exactement. Sa, se lar du tuning. C'est ce côté de pouvoir garder la simplicité, mais tout en étant puissant à l'intérieur. Setadir kan lapolis, bann trafik get ou, ou loto normal. Donk, mwa, li asiz ladan, mwa, li dan, dan bwat de nwi, dan bwat de nwi. Me o plis ale, seki mo kontan avek bann tuner, se ke se vreman dan lar du tuning. Se pa bann veikil itiliter ki zot pou servi toulezour. Se vreman kan ena bann spektak, e se pou sa ki nou esey promouvwar sa le plis. Toutes les personnes ki pou vinn dan levennman, zot pou resi konn enn pe plis o nivo du tuning, pou konn enn pe plis o nivo kustomizasion. Demin, ou zanfan kapav, li pe interese met enn aparey dan so loto. Li pe dir, "Oh, mama, mo le sa, papa, mo anvi gagn sa la, meyer gro bafl, mo anvi gagn si." Me si mama, papa, lafami okouran, gagn bonn informasion lor sa tuning show la, be, li pli fasil pou ou pou kapav ekout enn sante dan loto. Mo repoz ou lakestion, pou ena bann plas, bann kamarad ki abitie fer dan laprevansion, kone ki Maurice Info, nou dan laprevansion routier, nou ansam avek bann bikers, tou. Voilà. Eski sa bann lasosiasion la pou ena drwa de site, setadir pa enn ti kwin perdi anba enn pie, se pa kouma la ete, kouma dernie fwa ou ti fer, personn pa vinn get zot, parski bann la pe trouv flas-flase, boum, boum, ou pe sant sante, ou pe kriye laba, vinn sa. Eski zot pou ena enn plas inportan pou zot explik bann dimoun? Parski ena de kote, ena dimoun ki kondir loto, Guillaume, e osi kan ou sort dan loto, ou nepli enn kondikter ou enn pieton. Tout à fait. Il est vrai que nou finn fer kelke demann. Ena ki'nn tom dan bann zorey konserne, dot ki'nn tom malerezman dan bann zorey sour. Me ankor enn fwa, nou redir ankor enn fwa, nou pe invit bann ONG, bann dimoun ki ena asosiasion, ki bizin exprime, ki bizin koze lor la, mem, e la mo represiz li ankor enn fwa, mem si ena pou fer enn intervansion de 15, 20, 30 minit, être là avec moi, aux côtés du podium, explique un peu ki arive kan ou roul vit, ki arive kan ou linflians lalkol, ki arive kan ou panse ou tro kone lor larout. Tibi pou avek nou, Tibi. Traffic Bench, Prevention, TMSRU, oubien lapolis de la rout. Tou sa la, tou sa, nou invite. Nou invite, nou koze. Malerezman, mo pa kone kel politik nou itilize azordi, se ke normalman, ou bizin gagn repons sou 15 zour, pa gagn repons. Donk, ankor enn fwa, mo donn lagaranti a tou piblik ki, ankor enn fwa, lasemenn ki pe vini, mo pe real ankor enn kout lor terin, mo pe reale ankor enn fwa pou al vwar sa bann otorite konserne la, e pou sey ramenn zot vinn koze. Azordi, ena boukou piblisite ki pe tourne lor prevansion routier. Nou pe donn zot lokazion azordi pou vinn exprim zot, pou vinn koz lor la, pou vinn fer an sort pou ki sa bann zenn azordi la kapav vreman vinn lezadilt, lafami de demin. Parski azordi, si pa gagn informasion, sort lor sime, roul vit, tape. Donk, levennman, se le 27, le 28? 27, 28 avril, lor Riche Terre. Pou fer, mo anvi poz enn kestion, Guillaume. Sa mwa-si la, o mwa davril, wi, enn radio inn fer, avek enn group de pres, inn fer enn moto tuning. Ou bizin kone, ou bizin get inpe seki bann konkiran fer. Lasemenn dernier, se ou ansien partner ki'nn fer. Pou lafin di mwa vini, pa fer tro boukou la, pa, kouma dir, pa mal swazir inpe, ena tro boukou. Mo dir, se parey kouma Miss Mauritius, kouma deklar Miss Mauritius, pou fer tou kalite, tou fer ansam. Eski li difisil pou, kouma dimoun inn trouv, mo trouv detrwa ou bann partner osi, non, mo pou dir li fran, mo trouv bann partner ki mars ar ou, zot ti laba. Wi. Bon, sa se komersial. Exactement. Ou'nn aksepte li. Tout à fait, tout à fait. Me zot laba, si mo pa get mem dimoun, si mo get misie X, mo trouv li laba, mo pa pou trouv vreman tro diferan. E si ou ki kone ki ou enn partner inn vini pou dir, "Get sa, to'nn fer laba, be to bizin donn mwa bes." Mo pa anvi trouv seki bann la inn trouve, mo anvi to donn mwa ankor plis. Ena enn ti sink sou an plis. Ba, la, mo kapav rasir tou lepiblik, se, mo mem pa bizin fer sa. Se deza programe alavans, se enn preparasion. Azordi, si ena otan o nivo prevansion routier, se ke mem o nivo Auto Moto Show, ke se swa enn radio ki pe organiz li, whatever, mwa, mo trouve ki manke, ankor manke. Parski kifer pe organiz sa bann zafer la, kifer pe met laksan sur road and safety, se ke ziska azordi, malerezman, nou pa ankor konpran. Nou pa ankor resi asimil sa. Nou pa ankor resi fer diferans ant enn veikil. Pou mwa, si enn veikil inn tune a lextrem, se enn veikil ki mo gard dan mo salon. Se pa enn veikil ki mo met lor sime. Parski mwa osi, mo ena zanfan. Kouma dir, azordi, li kapav enn sofer, demin, li pe pieton. Demin, sa dimoun ki pe roul vit la, kapav bat ar li. E kan li get lor sime, li trouve, e, mwa mem ki ti tune sa. Sa osi ena. Se pou sa ki linformasion la, li bizin pase. Peu importe la kantite ki pou mete, mo pou touzour trouve ki nou an mank. Nou an mank de sa. Bizin explike. Le 28, le 27, le 28, ler mo get inpe bann kalandriye, bann zournalis, nou get inpe bann, ena bann, ale, pa lwin disi, kone le Chinatown, kone lafet sinwaz, ou animater de radio, nou fer animasion laba, mo pa pou rakont ou seki, kouma pou konbat sa, sa bann lezot aktivite ki pe fer an mem tan, parski mo tann enn gran danse dan domenn Nana, ena boukou de soz ki pe fer. Kouma pou atir sa dimoun la? Eski vreman se, kouma dir, se le klan tuner ki pou vinn kot ou? Alor la, se maran. Se vreman maran parski se vre ki sa zour la, nou pou ena kanmem sa, de laktivite. Plin aktivite. Ena isi, ena Chinatown, ena ot. Me la différence qu'il y aura viendra sur l'ambiance. Nou pa pe garanti enn lanbians extra, me nou pe garanti enn lanbians extraordiner. Me kan ou dir mwa Big Fun, la mo dir ou pe fer Roche-Bois vinn kot ou la, eskiz mwa. Wi. Mo pe dir osi Roche-Bois, Arsenal, Terre Rouge, mo krwar ziska Triolet nou pou ale la. Exactement. Il est vrai que mo pe atir enn sertin nonb de piblik, me mo pe atir osi enn piblik dan le sud a venir dekouvrir. Mo ena osi bann lezot group sirpriz ki pe vini, mo atann enn ti konfirmasion, entre guillemets, petet nou pou ena enn ti Cro-Mania Dance Group ki pou la osi. Nou ena kanmem boukou a ofrir, boukou d'animasion. Nou pe zis fer konpran lapersonn, se komkwa, de 10 heures le matin ziska 22 er leswar, se enn liniver totalman diferan. Nou pa dir ou pa al laba, pa al sa kote la, vinn kot nou. Okontrer, nou dir ou kouma fer tou. Ki meyer moman? Nou dir mwa, ena lezour, ena laswar. Ah, meyer moman? Se leswar. Nou fini konpran. Meyer moman, se kan ou pe marse akote enn veikil, akote ki se swa enn Audi, enn Toyota, peu importe la marque en question. Ou'nn trouv tou sa lalimier la inn eklere. Ou'nn trouv sa design ki bann inn met de lavan la pou gard li kiksoz diferan. Ou'nn trouv sa bann ekran ki ena dan bann veikil la, tou inn alime met la. Mo dir ou fransman, ou ti a voudre ki ou lakaz mem vinn koumsa. Kouma ou rantre, tou alime. Le Père Noël. Ouais, Père Noël. Ah ouais, le Père Noël. Eski, le sport mécanique, wi, ki ou get la F1, ou get tou sa, la F2, la F3, les 24 heures du Mans, ena zoli tifi. Ena zoli tifi. Se enn eleman inkontournab, sa. Se kom dan labox, si pena sa tifi la an bikini ki pe pas avek so plak, fifth round, li pa enn konba de box. Ben, écoutez, est-ce qu'il y aura des jolies filles ? Il y aura des jolies filles. Mo kapav garanti ou, sa sal de gym dan lakel nou pe fer sa interview la azordi, mo kapav dir ou pou ena bann zoli fi ki pou la. Messieurs, vous ne serez pas déçus. Et mesdames aussi, ou pa pou Oh, ena zoli garson. Nou ena bann zoli garson tablete, zot tablet koumadir krome, koumadir bann zant loto. Se tou mo kapav dir pou sa la. Bann la pou la, zot pou partou. Pou ena bann zumba, pou ena bann dans. Nou pe invit tou dimoun vreman partisipe. Ofet, zis pou mo donn enn lot ide osi, se pa enn zourne zis rezerve o tune-up. Se enn zourne familial. Se enn zourne kot nou invit peti e gran a vinn dekouvrir inpe sa lanbians ki ena isi la. Se osi, d'une manière aussi, le sport. Kan nou dir le sport mécanique, ben, nou asosie le de. Sport e la mekanik. E nou bizin remersie Club Moving ki pas nou enn gran ti lasal pou nou fer sa interview. Deziem parti, Guillaume, mo anvi takin ou enn ti. Takin. Ena de nouvel radio ki pe large. Eski ou pa'nn gagn bann tok, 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 anou zwenn, nou koze? Alors, il est vrai que jusqu'à présent, moi-même, personnellement, pa'nn gagn letan. Non, mo, si ou pa'nn gagn letan, eski ou ena lexperyans de la radio, mo'nn tann ou lor Top FM. Exactement. Eski personn, parski mo trouv enn ta dimoun Top FM laba, mo pa kone ki fer, pe kapav ena. Alors, il est vrai. Eski kontakte ou? Pas directement. Pas directement, me mo'nn tande, mo'nn tande. Mo pa kasie twa ki li pa tantan retourn a la radio. Ti fer parti de mwa, mo ankor touzour kontan sa lanbians radiofonik, lanbians ki ena deryer, kote viziel osi, avek tou bann piblisite ki ziska prezan mo ankor pe fer inpe partou. Mo kontan sa, li mo pasion. Me quoi qu'il en soit, la pou le moman, sa lavantir ki mo pran la. Je sais pas si enn zour mo resi trouv enn radio ki mo kapav fer merge les deux. Écoutez, je suis organisateur d'événements, de merge sa avek la radio, j'en dis pas plus. C'est pas une publicité. Non, me la kestion, Guillaume, la ou finn koumadir ou pe koz politik, ou pe politisien, mo amenn mwa lot kote laba. Eski bann inn kontakte ou, pou dir zot koumsa, anou pran enn ti azite, nou kapav gete kot nou kapav exchange li? Non, non, non. Ou ti a voudre retourne? Petet pa dan ou ansienn radio, me al pa dan lavantir, al rekoumans enn avantir radiofonik. Se tantan. Se li tantan. Mo pa kasie twa. Sa mank mwa, sa kote radiofonik la, li mank mwa. Me toujours est-il, c'est que mo pran enn angazman. Il est vrai qu'on verra un peu plus tard, si jamais il y a quelque chose qui se présente et que li kapav permet mwa fer quelque chose de bien, ben écoutez, pourquoi pas ? Donk, ou osi enn antreprener mintnan. Oui. Ou konpagni. Donk, exactement, la, se koumadir la grande et grosse sortie pour sa compagnie. Et tout à fait. Eski se fasil? Eski se fasil pou Guillaume, Guillaume ki ena enn pase de, pase a la radio? Eski se fasil, sa? Non, li pa fasil. Ce serait mentir pou dir bann dimoun comme quoi l'influence ki nou ena en termes de radiophonique, et kan nou pas maintenant au niveau du public, au niveau bann démarche commerciale, li fasil. Non, c'est pas facile. Parski ou bizin konprann zafer, se ki nou pa vann du rêve, nou bizin vann la réalité. Si nou pe promet enn dimoun li pou gagn sa, li bizin gagn li. Et là, le lancement de la compagnie Golden Ads avek sa gran evennman la, li pa pe fini la. Nou ena ankor enn lot superbe evennman ki pe vini. Nou fini prepar li, nou pe gard li kouma enn kado. La, li anbale. Le fameux 24 heures? Non, mem pa. Le projet du 24 heures, non ? Le projet du 24 heures, li'nn mor parski on était en association avec une autre compagnie ki mo ti pe reprezant zot a enn lepok, e bon, inn disosie, ben, nou bizin malerezman les le projet ater, e se bet ou repran enn proze ki ou ti fer avek enn lot personn. Vaut mieux faire quelque chose de plus innovateur, plus nouveau. Me zis enn ti avangou de seki kapav arive, nou pe planifie pou organiz le salon de nos enfants, e mo bien presize de nos enfants, ki pou vini osi dan pa lontan. On va laisser le ramadan, on va laisser le mois de juin, juillet, peut-être au mois d'août, ki nou pou met de l'avant pou bann zanfan. Voilà. Donc c'est un événement post-Jeux des Îles. On peut dire ça comme ça, ce sera après les Jeux des Îles. Voilà. Après les Jeux des Îles. Pandan Jeux des Îles, pa prevwar, kouma dir, pou met enn ti lanbians kelke par, ou pa bizin et de mèche avec Tout à fait, tout à fait. le ministère de la Jeunesse et des Sports. Ou pran bann Komorien, mo pa krwar tou Komorien pou al lor sa zour la, tou, ou kapav fer bann evennman kot ou kapav fer ou mem, fer ou konpagni konnet o nivo nasional, etablir bann kontak avek bann dimoun a lexteryer e ki pa kone, enn zour mo tann dir, Misie Guillaume, inn al Komor, li pe, oubien Lil de la Réunion. Ale, nou pran Lil de la Réunion, zis akote, nou pran so bann tuner, nou sa amenn zot laba, pe vann bann la connaissance mauricienne en termes de tuning. Bah, écoutez, Sa arive, sa. Il est fort possible, il est fort possible. L'événement, il est toujours là. Nou kapav touzour organiz des choses vraiment très intéressantes à n'importe quel moment. Ce qui est bien avec l'équipe ki mo ena au niveau de Golden Ads, c'est que à n'importe quel moment, nou kapav créer quelque chose, quelque chose d'extraordinaire. Nou pa pe dir ki enn konpagni extra. Non, me nou ena la volonté pour le faire. Mais c'est ça qui est extra, c'est la volonté. Nou ena la volonté pour le faire, nou ena boukou de projets ki nou met de l'avant, même avec la race canine aussi, que nou pe trouve en ce moment, ena boukou bann personn ki fer jogging, pourquoi pas faire un petit trail avec vos chiens, hein. Chien, maître chien. Maître chien. Donc, ena boukou bann ti proze koumsa ki nou pe etidie, nou pe elabore. Ena bann proze mem au niveau de, comment je vais dire ça ? Démontrer un peu votre capacité avec quelques compagnies qu'on est en train de voir actuellement, hein, dépasser un peu vos limites, pourquoi pas, mais nou pe travay dessus. Nou pou ena boukou. La seule chose ki mo kapav dir, c'est que si mo résume un peu le tout, c'est que le Tuning Fury se fera. Il y aura d'autres événements qui vont être là. Pour les enfants. Voilà. Il y aura aussi, peut-être pas, on sait jamais. Peut-être si une éventuelle proposition, je ne dis pas plus, qui est intéressant, peut-être ou non, on verra. Pa kone. Mo anvi res lor le mot enfant, Guillaume, pou termine l'interview du vendredi. Ou enn gran zanfan? Wi, wi. Mo prefer dir koumsa. Mo res enn gran zanfan parski mo ena boukou rev. Mo ena boukou ambision. Au fait, c'est un enfant qui détermine son ambition. C'est pas l'adulte qui détermine l'ambition. Un adulte, li res li stab. Aujourd'hui, un adulte, li pou res sur un terrain vague en disant, voilà, la stabilité, c'est tout ce qui entreprend. Moi, je suis l'enfant qui est là pour apporter la joie, pour apporter sa côté, un petit truc manqué là, pou ki, des fois ou autre, mo chamboule un peu sa stabilité. Ou fer ou ti dezord. Exactement. Ou fer dezord dan salon. Tout à fait. Tout à fait. Mais voilà, donc c'est ça. Je suis resté un enfant. Je suis resté un enfant pour la simple et bonne raison, c'est qu'on a tous besoin de rêver. Nou tou dimoun bizin ena enn bi deryer. E se kan nou tipti ki nou rev pli gran. Se pa kan nou gran ki nou rev. Donk, premierman, kan ou ti tipti, ou ti pe pans fer bann motor show avek bann tuner. Parski lamod mem, tuner mem pa ti existe sa. A lepok, kan nou tipti, ba, mo mama pou kapav dir ou, mo ti anvi vinn ponpie. Apre, mo ti anvi vinn lapolis. Apre, mo ti anvi vinn SMF. Apre, enn bo zour, mo retrouv mwa avek enn mikro dan mon ansien kolez, ke mintnan, tou resaman, linn reouver, sa fer plezir. Mo retrouv mwa avek enn mikro, mo santi mwa bien. Me zame mo ti panse koumkwa sortir de la, avek bann letid ki mo'nn fer, avek diferan zotel aki mo'nn travay, bann animasion ou ot, mo retrouv mwa azordi a et la. Un chef, un gourou du tuning. Gourou du tuning. Ouais, c'est quand même quelque chose. E mo esper zis, on va dire, les enn anprint aux yeux de tou sa bann tuner la e tou bann personn, bann fami ki ena zot zanfan ki dan tuning, se les omwin enn federasion sur pie e ki bann la kapav zere. Se sa le bebe la, mo dir sa. Exactement. Ou anvi, mo dir, fer demar sa groses sa. Tout à fait. Sa. Ouais, tout à fait raison. Si ena sa sir pie, nou pou ena boukou plis de regleman strik e bann dimoun pou pli amne a respekte inpe lotrwi, setadir li kone ki pa met lamizik tro for, li bizin respekte sa, li kone pa deranz X ou Y, li konn tou sa. Sa se bon mo sir pa kas zorey, mo kapav dir. Guillaume Noël, mersi boukou. Mo swet tou le meyer. Mersi. Ben, mo kapav dir mo fer enn ti letour. Mo pa konn si dimans 27, parski ou kone mo karne le 27 e 28. Mo pa konn si ranpli. Mo pa bizin ekrir ant les feuilles. Pou dir, mais on va se rejoindre ici à Riche-Terre. Tout à fait. Riche-Terre où tout va se passer. Ah oui, rendez-vous est pris. 27, 28, de 10 heures à 22 heures, vous venez ici à Riche-Terre, dans le parking qui est juste à côté, là où vous avez Moving, croyez-moi, vous allez être époustouflés. Je vous donne la garantie. Allez, top, top H. Top.